Zoo siab ntau, ntawm no kuv yog Neeb Xob Xyooj nyob Haim Kheb na. Kuv yuav muab ob peb zaj zaj tshoob coj los kaw rau tub Tswb tau coj mus kawm thiab tau coj los mus tso rau kwv tij neej tsa tej phooj ywg sawv daws ho tau saib ua kev lom zem thiab. Kuv cov zaj tshoob no kuv yuav qhia tus xib hwb uas thaum kuv kawm ntawv thiab thaum uas lub sij hawm kuv kawm ntawv los rau zaum no tau pes tsawg xyoo lawm. Thaum kuv kawm ntawv kuv tseem hluas, twb tsis tau muaj poj niam, kuv kawm rau puag xyoo 92 lawm na. Kawm ntawm tus xib hwb thib ib ces yog kawm ntawm peb yawg hlob Npuag Foom. Dhau ntawd tom qab no thiaj li ho kawm ntawm tub Xaiv Lauj thiab. Hais txog txhua txhua yam zaj tshoob ces kuv yeej kawm tiav ntawm cov xib hwb laus txhua yam zaj tshoob hauv paus mus nto ntsis. Tab sis hnub no kuv kaw ib qho uas yog cov zaj tshoob tsim nyiaj, xa nyiaj, cob nyiaj, sau nyiaj li ntawd rau tub Tswb coj los mus kawm ua ntej thiab coj los mus tso rau tej tub hluas kwv tij phooj ywg ho tau saib hais tias yog kuv lub suab no xwb. Tso tom qab yog muaj dab tsi thiab cov hluas thiab tsoom phooj ywg sawv daws ho xav kawm thiab xav mloog no los kuv mam li ho tso ntau qhov thiab kaw rau txhua tus ntxiv. Ho tus txheej txheem kuv yuav kaw no mas kuv piav rau nej cov phooj ywg thiab cov tub hluas txhua txhua tus. Kuv kaw lawm ces kuv yuav piav kiag kom nej thiaj paub, yog tus twg ho nyiam mloog, nej coj los mus siv thiab nej coj los mus ua nws thiaj li yog li peb cov xib hwb laus tau hais thiab tau qhia ntawd los mus. Tus txheej txheem uas yuav tso nyiaj thiab yuav hais cov zaj tshoob no ces yog lub sij hawm, tsis hais uas tshoob noj haus los yog tshoob tog qw kab pob dab tsi los puav leej ua tau ib yam nkaus, tab nws puav leej yog tib lub sij hawm na. Lub sij hawm thaum uas peb plaub tug mej koob es peb ntos niam txiv ob tog lub rooj tshoob rooj kos ntawm lub rooj me na, es peb ntos tag tej kev phi kev pem ntawd es peb sib tham haum hais tias peb hais niam txiv ob tog txoj kev cai tshoob kos no tag es txog lub sij hawm zoo siab peb tso nyiaj, mej koob qhua yuav tau tso nyiaj coj los them ua li hais niam txiv tus ntxhais nqi tshoob nqi kos ntawd no, ob tog mej koob sib tham sib sab laj haum lub sij hawm ntawd, ces peb mam li muab cov zaj tshoob no coj los hais na. Mas lub hauv paus thib ib thaum xib hwb laus lawv qhia, mas lawv yuav qhia txog hais tias yog koj yuav hais cov zaj tshoob tso nyiaj thiab xa nyiaj no koj yuav tau pib lub hauv paus kom mus nto ntsis no. Mas lub hauv paus nto ntsis nws tsis muaj ntau, yog nws muaj peb theem xwb. Peb theem yog li cas? Mej koob hauv tsev yuav tau raws cawv rau mej koob qhua hais tias qhua tuaj qhua hlob, mas kom qhua tsim nyiaj no. Mas yuav tau hais zaj zaj tshoob ua ntej, tus mej koob qhua yuav tau hais zaj zaj tshoob tsim nyiaj tag, mas mej koob qhua mam li ho hais zaj zaj tshoob uas xa nyiaj, mas xa nyiaj tuaj txog mam li tuaj cob rau mej koob qhua uas mej koob uas hauv tsev, mas mej koob hauv tsev lawv mam li ho sau nyiaj coj los mus kaw cia, cob rau niam txiv coj los mus kaw cia mas nws thiaj li tag nto peb theem no. Ho raws li nej cov hluas nej pheej pom li uas peb khuais ua los mus mas vim peb tsis hais zaj zaj tshoob tsim nyiaj lawm, mas peb pheej hais qhov niag ncaj hais tias qhua tuaj qhua hlob ces kom qhua xa nyuj tuaj no ces lawv pheej hais zaj thib ob ua ntej lawm xwb. Ces cia li xa nyiaj ces mej koob hauv tsev cia li sau nyiaj xwb mas pheej ua qhov ncaj ncaj ntawd xwb mas cov hluas thiaj pheej tsis paub txog xib hwb laus cov cag txuj no. Ces hnub no kuv muab kaw ces kuv hais kiag peb theem no kom nej cov hluas nej thiaj paub kawg kawg na. Es ua ntej no kuv hais zaj zaj tshoob uas yog mej koob qhua hais zaj zaj tshoob tsim nyiaj no na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv chim phiaj liam tsev tau, nej nkawd le lwm los twb lwm. tuam meej ntawm me koob tom no. Zoo li kuv niam los kuv txiv Hmoob pom Hmoob yawm tom ub mog, nws nim ua lawm ncaus li nrug tias yuav pw tshoob. Nws koom nyiam koom kub twb los ris poob, yog kuv niam kuv txiv Hmoob pom Hmoob yawm tom ub, nws ua ncaus lawm li nrug tias nws yuav pw kos, nws koom nyiam koom kub twb rau tsis muaj los. Zoo li kuv niam kuv txiv mus tom ub, yog nws li khaws li nkaus rab hlau mus plhom xwb coj mus ncaws plhawv tsis ncaws nplho ncaws plhawv nplho nyiam kub li huas li hawv los. Kuv niam kuv txiv Hmoob pom yawm tom ub, nws li khaws li nkaus rab hlau mus plhom xwb coj ncaws nplho tsis ncaws plhawv, yog coj ncaws li plhawv nyiam kub huas sib hawv. Kuv niam kuv txiv mus tom ub, nws li muab nws koom nyiam koom kub coj los tso li plhuav rau lawm ncaus cub es muab hoom pob tshuab li ntxhub koom nyiam koom kub yam li tshaw tawg pas li zus los ua tshuab niaj. Nws xav xeeb xwm hos los yog nyiam kub los xyaw lawm quav toom liab mog. Zoo li kuv niam kuv txiv tom ub, nws li muab nws koom nyiam koom kub luag li zog los rau ncaus tawg, muab hoom pob tshuab li tshaw. Nws koom nyiam koom kub yam lawm li tshaw los ua li ntsuab. Nws nim xav xeeb xwm hos los yog nyiam kub los quav txhua. Zoo li kuv niam los kuv txiv tom ub ces nws cwm tshoob kev kos ntsis los poob ces nws koom nyiam koom kub li txawm muaj mog. Kuv niam kuv txiv tom ub ua ncaus nrug yuav ua kos, nws koom nyiam koom kub li raug tawm los no, tis yuav nib nkawm les lwg los rwv lwg. Zaj tsim nyiaj mas yog hais li no xwb na. Cov laus thaum ub lawv pheej hais tias yog zaj tshoob tsim nyiaj no ces hais li no. Mas peb tsim hauv tus zaj mas peb thiaj hais tias tseem muaj nyiaj kub xyaw quav tooj liab thiab muaj nyiaj kub xyaw quav txhuas no mas lawv thiaj li ob tog niam txiv thiaj tso cai rau cov mej koob hais tias kom lawv saib cov nyiaj ntawd kom zoo zoo. Nej cov hluas nej pheej tsis paub txog qhov tias ua cas thaum luag twb tso nyiaj tag rau saum rooj luag pheej yuav kom saib seb tsam yog muaj nyiaj cuav lossis yog muaj nyiaj txhuas dab tsi. Thaum ub mas luag muab cov nyiaj dawb xwb, tab sis no peb muab ua li hais nyiaj tseev fum nyiaj ncaj tsib txawm nyob lub teb chaws twg los peb siv lawv yam nyiaj ntawd coj los ua nyiaj kev tshoob kev kos puav leej yog ib yam nkaus tab mas qhov kev cai uas yuav kom cov me koob qhov saib no mas thaum ub lub keeb kwm cov laus hais zaj tshoob mas lawv yeej hais tias muab coj los nchuav muab coj los tsim lawm tab mas tseem ntshai tsam muaj tsis tau tseem nyiaj thiab no mas thaum peb yuav them peb tus nqi nyab los sis yog niam txiv.